Yella wudem nniḍen, البعد الثقافي. البعد الثقافي, udem, yeɛni idles amaziɣ. Yella yeɛmer d amerkanti. Ma teṭṭfeḍ-d yakk tiktabin timeqqranin i xedmen imusnawen imeqqranen i yeɣran idles n lḥaḍarat neɣ n ccuɛub n wegdud azzayri, yiweḍ ɣer nnatija-agi, ibeggen-d belli yella idles amaziɣ i yesɛan azal, i yesɛan lqima gar yakk ayen i kesben yigduden di ddunit. Yeɛni ur ɣaben ara, ama deg uḥric n ttaqafa, ama deg uḥric n tmussni, ama deg uḥric خدمة اللغات، اللغة العربية بالذات. Tagi الوعاء، وعاء الوحي الطاهر، اللغة العربية بلسان عربي مبين. Iban, d ayen imi d-iffeɣ win d-ixedmen tajerrumt, الآجرومية, i sɣarayen lejdud-nneɣ tajerrumt ɣef taɛrabt, bac imdanen ad issinen taɛrabt, bac ad fehmen awal n Ṛebbi akked wawal n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ibn Muɛṭi, صاحب الألفية, di taɛrabt, d amaziɣ, d aqbayli. Ṣafi, ad tafeḍ yakk deg iḥricen merra, wigad icerḥen Sidi Xlil, المختصر الفقهي للشيخ خليل، هو ديوان من الدواوين الكبرى في المنظومة الفقهية الإسلامية. Yiwen ur yezmir ad yenker, qqaren-as Sidi Xlil. Dɣa awal-agi n Sidi d leqder, d lqima, qqaren Sidi d leqder. U tagi d قيمة من القيم. Ẓer kan timɛemrin, timɛemrin-nneɣ llant, ttwaxedment, akkin timɛemmert n Sidi flan, Sidi flan, Sidi flan, wagi d leqder. D leqder. U leqder ilaq ad t-yesɛu bnadem. Awah a Ṛebbi, ad nernu leqder i yat leqder. Ur nessenqas ara leqder i yemdanen, xaṭer ma yessenqes yiwen leqder i wayeḍ, tagi qqaren-as tukksa n sser. Tukksa n sser ur tt-teqbil la tacerɛit wala taqbaylit. البعد الثقافي، الوجه الثقافي, idles amaziɣ.